أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Нилъеца Аллагьас хъван батани цӀализе байбихьи гьабулеб буго хвел-хобалъул баян абураб, рахӀимагьуллагь, Къурбан МухӀаммад ХӀажияс жиб данде гьабураб тӀехь буго. Нилъер хвел-хобалда хурхун гӀемерал батӀи-батӀиял суалал рукӀунелъул, суалал раккулелъул, гьелъ нилъер гьел суалалги рорхизе рукӀине, гьелъие жаваблъунги букӀине Аллагьасул къуваталдалъун, иншаллагь. بسم الله الرحمن الرحيم. لا حول ولا قوة إلا بالله. Хвел буго щивав чиясда тӀаде чара гьечӀого бачӀунеб жоги. Гьесул гӀумруялъул ахирги буго гьеб хвел, ахираталъул авалги буго. Гьединлъидал шаригӀаталъ малъухъе хвел-хобалъул амраби тӀуразе ккола, гьеб тӀубай ккола кӀудияб кӀвар цӀикӀкӀараб амру, ишлъун ккола гьеб. Цебесеб гӀагарлъиялъул жидее гьоркьулев чи холеб мехалда, гьединго гьев хвараб мехалъги щиб кин гьабилевали лъаларого рихха-хочун рукӀуна гӀемерисел гӀадамал. Ялъунани гьел ратула гӀадат билълъарал жал гьарулел, шаригӀаталда данде кколел-кколарел рахъалги батӀарахъизе лъачӀого. Гьединлъидал гӀемерал бусурбабазе пайда щвеялъул хьулгун тӀехь данде гьабурасе ва гьелъие квербакъаразе Аллагьасул рахъалдасан ажру щвеялде хьулгун, кьучӀал тӀахьаздасан пайдаги босун данде гьабуна гьаб тӀехь. Гьанже гӀемерисеб нилъер Россиялда, нилъ жанирго хӀукуматалда гӀумру гьабулел бусурбаби, Аллагь жидедаса разилъаял, имам ШафигӀиясулги Абу ХӀанифасулги кӀиясулго мазгьабалъа рукӀинги хӀисабалде босун, киназего гӀахьалалъун букӀине кӀиябго мазгьабалъул хӀукмубиги рехсон руго гьаб тӀехьалда. Аслияб куцалда гьаб тӀехь хъваялъе мугъчӀвай гьабуна ФатхӀул ГӀалам абураб тӀехьалдасаги, РахӀматул Уммат абураб тӀехьалдаги, ШархӀул Мафрудил ГӀадал тӀахьаздаги. Аслияб куцалда. Гьединлъидал тӀадехун рехсарал, нилъеца рехсезе ругел хӀукмуялда ругел киналго бусурбабазе гӀахьалал тӀахьал ккола гьал. Гьеб тӀехь хъваялъе дир дагьабниги гьунарги гьечӀо, Аллагьасул рахъалдасан тавфикъ-къуват гуронани. Хвалие хӀадурлъи. Дуда лъай, балугълъарав чиясе хвел гӀемер рехсей кӀвар цӀикӀкӀараб суннаталъул цояб букӀин. Гьеб рехсезе ккола мацӀалдалъунги, гьединго ракӀалдалъунги, беразда цебе чӀезабунги рехсезе ккола хвел. Хвел гӀемер рехсеялъ квербакъи гьабула ТӀадегӀанав Аллагьасул амраби тӀуразариялъе, гьес гьукъарал жал рехун теялъеги. Йиго салат-салам лъеяв аварагасги амру гьабуна хвел гӀемер рехсейин абун. Аварагас хӀадисалда абулеб буго: «أكثروا من ذكر هاذم اللذات», – абун. Нужеца гӀемер рехсе жинца лаззатал къотӀизарулеб жо абун. Ай, хвел гӀемер рехсе. Гьеб хӀадис бецина иснадалдалъун Тирмизияс бицана. ГӀемераб жоялъулъ хвел рехсанани, гӀемераб жоялъулъ, гьелъ гӀемераб жо дагьлъизабула. Дагьаб жоялъулъ рехсанани, гьелъ дагьаб жоги гӀемерлъизе гьабула. Ай, гьелъ дуниялалъул боцӀулъги бугеб хьул, халалъиялъулъги нилъер бугеб гӀемерлъи дагьлъизабула. Дуниялалдехун бугеб хьул халалъиялъул дагьлъизабула. Гьанчи дагьаб лъикӀаб гӀамалги Аллагьас цӀикӀкӀинеги гьабула гьеб хвел рехсеялдалъун. Гьединго хӀадисалда бачӀана: «Нужеца хвел рехсей гӀемер гьабе, гьелъ мунагьал тӀаса ине гьарула ва дуниялги риххинабула», – абун. Ай, хъантӀун дуниял гьабиялдасан цӀунула, буголъиялда аскӀоб нужеца хвел ракӀалде щвезабунани, гьелъ гьеб риххинабула. Мискинлъиялда аскӀоб нужеца хвел ракӀалде щвезабунани, гьелъ нужерго магӀишаталдалъунги рохизе гьарула. ГӀелму тӀалаб гьавулев чи хвел гӀемер рехсезе кколездасан гъоркьа вахъана. Гьесие суннатаб гьечӀо хвел гӀемер рехсезе, щай амунани, хвел гӀемер рехсеялъ гьев гӀелмуялдасан ватӀа гьавизе бегьула. Тирмизияс бицараб берцинаб иснадалъун бачӀараб хӀадисалда абулеб буго, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам аварагас асхӀабзабазде абунила: «Нуж Аллагьасукьа неча хӀакъаб нечеялъ», – абун. АсхӀабзабаз абуна: «Я Аллагьасул авараг, Бичасул авараг, ниж гьездаса нечола, рецц Аллагьасеги бугоха», – абун абунила асхӀабзабаз. Бичасул аварагас абунила: «Нужеца абулеб нич гуроха дие абизе бокьараб. ХӀакъикъияб ничалъ нечолев чияс цӀунизе ккола бетӀерги, гьел жаниб бачараб жоги, ай, берал, гӀундул, мацӀ». Гьединго абулеб буго аварагас: «Чехьги, гьелъ жаниб щвезе гьабулеб жоги, ай, ракӀги, гӀавратги, хӀарамаб жо кванаялдасанги гьекъеялдасанги, гьелдасанги цӀуни гьабейила». Гьес ракӀалде щвезабизеги ккола хвелги хабалъ туриги. Ахират бокьарав чияс дуниялалъул гӀумруялъул берцинлъи рехун тола. Гьеб цебе рехсараб жо гьабурав чи ккола хӀакъикъияв нечаялъ Аллагьасукьа нечарав чи абун абуна Бичасул аварагас. Гьаб хӀадисалда гӀемер рехсезе кколеб ва кидалго ракӀалде щвезабизе кколеб хвел, гьеб буго аварагас нилъ жинде ахӀулеб, мисалалъе, кантӀизе, нилъ кантӀизе дуниялалъул боцӀиги, дуниялалъул магӀишатги, щиб жо бугеб, нилъ кине унел ругевали гӀемер рехсезе бихьизабураб хӀадис, гӀемер ракӀалде щвезабизе. Гьедин абулеб буго Абу ХӀамид Гъазалиясги. Жеги имам Гъазалияс абулеб буго: «Ахирлъун хвелги бугев, бусен ракьги бугев, ракӀ гъезабулев гьудуллъун хӀутӀ-хъумурги бугев, аскӀов гӀодов Мункар-Накирги чӀолев, чӀолеб бакӀалъун хобги бугев, рещтӀунеб бакӀлъун ракьул чехьги бугев, дандчӀвалеб бакӀлъун къиямасеб къоги бугев, вуссунеб бакӀлъун алжан яги жужахӀги бугев чиясе кигӀанха рекъараб бугеб, хвалил гуреб пикру гьабичӀого тезе. Гьелъул гуронани рехсейги гьабичӀого тезе. Гьелъул гуронани ургъелги гьабичӀого тезе. Живго хваразулъги рикӀкӀине, хобал агьлулъунги вихьизе, гьесда рекъараб букӀинарищ гьедин, кида бачӀунги бачӀунеб жо гӀагараблъун кколелъул, рикӀкӀадаб жолъун нилъеца кигӀан тананиги. Гьедин абулеб буго имам Гъазалияс. Дуниялалда жанив тӀерхьарав, гьелъул шагьватал, лаззатал рокьулев чийин абунани, хвел ракӀалде щвезабиялдасан гъапуллъула. Гьес гьеб хвелги рехсоларо. Гьесда гьеб ракӀалде щвезабунани, гьебги гьесие, хвелги гьесие бокьуларо. Киналго гӀадамал лъабго тайпаялде рикьун руго. Дуниялалда жиндир, дуниялалда хадур арал, дуниялалъул тӀерхьарал, хадусеб тавбуги гьабурал, Аллагьги лъалел. Дуниялалда жанив тӀерхьарав чиясде хвел ракӀалде щоларо, щваниги гьесул ракӀ унтула, кодоса дуниял борчӀиялъухъ. Хвел ракӀалде щвеялъ гьев Аллагьасда дандеги, Аллагьасдасан дагьабги рикӀкӀадги гьавула, ракӀалде щванани гьединав чи. Тавбу гьабурав чияс хвел гӀемер рехсола. Гьев Аллагьасукьа хӀинкъиги хӀелиги рекӀелъ бижизабулевлъунги вукӀуна. Цинги тӀагӀаталъе цӀакъги бахъула гьес. Тавбу камиллъилалдегодай хвелаян ракӀалдеги ккун, ахираталде босулеб жо хӀадур гьабилалдегодаян дуниялалдасан хъамилаян ракӀалдеги ккун хӀинкъун вукӀуна гьев. Цин-цин гьесда хвел рихуна, гьесие хвел рихиналъе гӀузруги буго. Гьединлъидал салат-салам лъеяв аварагасул хӀадисалда бачӀана: «Аллагь дандчӀвазе рихарав чи Аллагьасеги дандчӀвазе рихуна». Ай, жедер хӀакъалъулъ абурал гӀадамазда гъорлъе, гьадин авараг, Бичасул аварагас абурал гӀадамазда гъорлъе дов чи рихун кколаро, щай, досда хвел рихунеб буго жиндицаго гьабичӀого тараб гӀамал сабаблъун, ай, гӀамал цӀикӀкӀинабизе дуниялалда цӀикӀкӀун вукӀине бокьун буго гъоси, тавбу гьабизе бокьун буго, тавбу къабулалдасан вукӀине бокьун буго гъоси. Гъодин рихун буго гъосда гъоб хвел. Хвалие хӀадурлъи чара гьечӀого букӀине ккола. Хвел тӀаде щвелалде лъикӀал гӀамалал гӀемер гьарун, къабихӀал гӀамалал рикӀкӀад гьарун, шурутӀал тӀурарав тавбуялде хехлъи гьабун хӀадурлъи гьабизе ккола чияс. Тавбуялъул шартӀал щайин абунани гьел ккола: тӀоцебесеб мунагьаздасан ватӀалъи, мунагьаздасан пашманлъи. КӀиабилеб буго гьезде вуссунгутӀизе къасд гьаби. Лъабабилелги руго чиял хӀукъукъал нахъруссинари. Ункъабилебги тараб кӀал, как, закат гӀадал Аллагьасда гьоркьосе хӀакъал жал рецӀизе тӀаде боси. Гъибат, щуабилебги буго гъибат, бугьтан, рогьо бай гӀадал жалазулъги хӀалаллъи тӀалаб гьаби. Шабрамулсияс абуна: чияр зулму, налъи, хӀакъ тӀад буссинабизе рес бугонани, гьеб буссинабун гуронани тавбу къабуллъуларо. Рес гьечӀонани, рес ккараб мехалъ буссинабиялде къасд гьабун, тавбу гьабунани, гьеб къабуллъула абун. Тавбу къабуллъизе кканани, жинда зулму гьабурасдаги, ай, мазлумасдаги лъазе гьабизе ккола жинца гьесие гьабураб квешлъи. Лъазабизе рес рекъечӀонани, жинца тӀад бугеб чияр хӀакъ, гьесул рухӀалдасан садакъа, жинда тӀад чияр хӀакъ бугев чиясул рухӀалдасан садакъа кьела хварав ватанани, БетӀергьан тӀагӀараб боцӀиялъул хӀалал, гьедин хӀисабалда. Гьев жинда тӀад зулму гьабурав чиясде тӀадбуссинабизе рес гьечӀеб боцӀи байтумалалде кьунани, гьединги бегьула. Ай, байтумал хӀалтӀулеб батанани гьаб заманаялъ. Байтумал хӀалтӀулеб батичӀонани, яги гьелъ мустахӀикъал чагӀазухъе щвезабиларин кканани, гьеб мехалъ дуца жинда тӀад зулму гьабурасул рухӀалдасан жиндицаго садакъаде кьунани, гьеб лъикӀаб буго. والحمد لله رب العالمين.